Si Jer. Set na. Ano ba gamit mo dyan, Jer? Brawler ba gamit mo? Kaira. Extreme. Andiyan pala, baka Jerto. Ingay mo. Sige, mute na ako. Sir ba? Sir. Kaira mo, Boss Jer. Command. Hindi, command yun na muna. Di pwede si Jai, nalulunod. Paregas. Tara. Ba? Papalit ako. Sige. Okay na, boy. Sige. Biligay city mga pre ha. Kanya-kanya kayong dala. Okay, iwanan natin yan pre. Magal magkano yan. Tara pre. Taxi tayo pre. Taxi agad. Taxi. Ay, ito lang po. Taxi pre. Taxi lang ha. Taxi lang muna pre. Pakapala. Tara takbo muna. Patawar tayo boss. Patawar. Okay, patawar pre. Tayo likod pre ha. Okay, advance lang. Patawar. Clear likod. Okay, right side tayo pre. Right side. Palo MP. Hindi magkakasya pre. Diyan lang portalo ng mga Eric. Okay, tulak worker pre. Ito worker positive pre. Busin nyo pre. Tulak pre ha. Spread out kayo pre. Ito muna kanina pre ha. Harap mid pagka-ubos pre. Ubos malipis lang to pre. Harap na mid yung iba pre. Hanap na mid pagkakuha rito pre. Hanap mid ang mid pa pre. Reso lahat pre. Reso nga ako. Reso lahat pre. Reso pre. Ang dami nyo pa. Ang kapal nyo pa boss. Ang kapal nyo pa. Bilis nyo. Pamut. Worker. Di lang po yun. Worker. Worker pa. Hindi nyo kami sa bilog pre. Worker lang. Dito lang ako pre. Ito expire. Server. Okay, sabay nyo na Cyber X. Last na yan, pre. Okay. Last na yan. Okay, tayo sa base, pre. Papalag. Okay, palag pa sa buhay, pre. Palag lang. Okay, papalag, boss. Nalunod ba ako? Teka, papalit ako headset. Sandali. Muna, Jello. Okay, Jello, run mo muna konti. Palit lang headset. Tara. Nukbas tayo, pre. Pajen. Diretso na pajen. Huwag na kayo magantay, pre. Pajen na agad. Diretso nyo na agad, pajen. Sige, ako bahala sa likod. Pajen kayo lahat. Sige, hanggang hydro. Tumilo na kayo. Low MP clashing. Sige, diretso na. Huwag na huminto. Diretso na po. Wala nang hihinto. Sige lang, kami na bahala sa likod. Pre, dumaretso kayo para makakuha kayo dyan. Sige, kami na bahala sa Wargads. Okay, Josh, boss, tapalan mo tong Wargads, pre. Tapalan mo, patulong ako. Balik kayo dito pag-aubos dyan, ha. Pag-aubos dyan, pre. Balik kayo agad ng Epen, ha. Epen pa, pre. Epen pa. Harap agad sa Epen. Portal na nga lahat. Mag-buy-ups na kayo. Tapos portal na agad. Epen na agad, pre. Epen na agad. Mag-buy-ups na kayo. Buy-ups na po lahat. Nasa base buy-ups. Palagan nyo. Buy-ups na agad. Pa-Epen. Nag-recover pa. Bilis. Na-light prison ko na, pre. Clashing pa. Bilis. Saan yung mga nagkokot mo? Likod. Teka lang. Sabihin mo na. Okay, palag Gusto pa. nyo sa inyo, pre. Naligaran nyo na. Ikaw na, Jello? Hindi. Ikaw na. Okay na, Mike, pre. Sabi, okay na ba, Mike? Okay na. Okay. Full boss, pre. Habol tayo doon, boss, ha? Okay, regas lang, pre. Regas lang. Sige, G lang, pre. Regas lang, pre. Habol tayo doon. Tara, worker, pre. Worker agad, pre. Worker lang, pre. Paling agad kanan, pre. Kanan agad ng paling, pre. Setter sa likod, isa sumunod, pre, ha? May sumunod na Diablo ba yan? Sige, tulak, pre. Tulak. Walang angat, pre. Ayan nyo pa. Sagad nyo na lohay, pre. Salpukan to, pre. Walang likod nyo. Yung X, pre, oh. Pa-check yung likod, pre. Sige, tulak pa, pre. Palag pa. Ito, marami pa kayo dyan, pre. Kuha pa kayo kills dyan. Sige, pre. Pasilip na lang likod, boss. May sumusunod sa inyong X, pre. Ay, ano ba yan? Kila B. Ikuha pa kills, pre. Pwede umabol, pre. Makapal pa to. Pwede mag-worker. Worker kayo, pre. Worker, pre. Worker lang, pre. Worker lang. Baka pala, ubus na ata tropa. Hindi, kalma lang. Sige, pwede na. Tayo lang, pre. Sige, abante na sa buhay. Ubusin nyo to, pre. Marami pa kami rito, pre. Sige, palag pa. Akit nga, pre. Akit. Wala pala, baba. Palay. Padyan, pre. Tulak ka dyan, pre. Habol kayo rito, pre. Makakabuhay, pre. Makapal dito, pre. Makakapatay lahat, pre. Sige, tulak na. Hawak pa, pre. Silip na likod, pre. Silip lang. Pawala likod. X pa. Ito pa tayo sa likod, pre. Likod pa, pre. Likod nyo pa, pre. Likod pa. Kuha pa kills, pre. Ito na. Ano na yan, perfect. Tayo na sa base, pre. Papa lang. Pa-RG tayo, pre. Papular muna. Papa ka pa lang, pre. Papa lang. Okay na, boss. Kabilang party. Wait lang. 3 pa sa amin. Kalma lang. Apat pa. Okay, copy. Ako pa 4K Okay na, boss. Okay na. Kalating low ayan. Okay, copy. Blue tayo, pre. Blue. C4, bundok. Box, C4 tayo. C4. Baba na, pre. Baba. Left side tayo, pre. Padyan tayo, pre. Nakatalikod lahat yan. Ubusin nyo na lang. Sige, left side. Tulak na, pre.
Itulak lahat, pre. Spread out kayo, boss. Huwag kayong magtitigil. Simutin nyo, pre, ha. Simutin nyo, pre, ha. Skill forward lang. Walang ano, pre. Walang magbabypass, pre. Kaliwa, makapalagit na, pre. Ito pa, diretso mo sa slide, pre. Diretso slide. Nandiyan na yan, pre. Dakot na sa slide, pre. Dakot na lahat yun. Dakot na lahat yan, pre. Abante na kayo, boss. Abante, pre. Silip likod, pre, ha. May GS, ha. May GS sa likod, pre. May GS. Spirit pa, pre. Silip likod, pre. Ubus pa. Palag pa, pre. Wala ka na hitter, pre. Okay, ubusan lang, pre. Patay ka. Wait. Ipapalang, boss. Ipapalang. Hindi, kopya. Di okay na, pre? Pumagitan ka. Yan. Okay, pre. Tara, pre. Worker tayo ulit. Worker. Doon lang mag-away, pre. Worker. Tapa agad, pre. Huwag kayong iwan. Tara, paling agad kanan, pre. Kanan muna. Ito makapal sa kanan, pre. Wala sasagad. Ubusin nyo muna to, pre. Busin nyo muna itong buka na, pre. Buka muna. Ito muna, pre. Akit pa. Baba, pre. Baba. Likod nyo, pre, ha. Likod nyo, spirits, pre. Paling likod, pre. Likod, pre. Report nyo rin, pre. Uubos kayo ng ano, pre. May mga likod, pre. Pa-report. Nasa harap ako, pre. Hindi ko makita lahat. Okay, palag pa sa buhay, pre. Pass recover lang tayo, boss. Gamit yung cell phone, pabol tayo. Yung ibang setter, pre. Pag may kayo, Tara, ibang pre, setter, worker payo sa ulit, likod. pre. Worker. Pre, patutok ng likod, ibang setter, pre. Sumunod, pre. Dito Yeah, lang yeah, muna, pre. ako Sumunod yata, wala. Tatulak na, pre. Kanan tayo, pre. Kanan, pre. Kanan. Itulak na. Nasa likod ako, pre. Sige, tulak nyo lahat yan. Nasa likod ako, pre. Sige, nasa likod ako, pre. Ito rin, spirit na. Galing sa bungan, pre. Bypass sa bungan. Bypass sa bungan, spirits, pre. Galing bypass sa bungan. Harap kayo. Balik kayo, pre. Balik pinanggalingan, pre. Reso, pre. Reso, pre. Balik pinanggalingan. Kung makakabalik, pre. Marami pa kami dito. Marami pa. Ibalik kung makakabalik, pre. Palag pa, pre. Ito na, nandiyan na X, eh. Hindi pa lang, pre. Wait lang. Pa lang. Okay na, boss. Galaw tayo agad, pre. Tara. C4 tayo, pre. C4, pre. C4. Baba. Ibaba na. Pa-left side, pre. Pa-left side ulit. Pre. Ito pala, right side, pre. Right side. Malipis lang yan, pre. Left side, wag niya. Malipis lang yan, pre. Tingin na lang isang setter sa likod. Puta, madedeli tayo sa mayangot na yan. Sige, tulak na, pre. Tulak. Ito, pre. Ang mid, oh. Puta, naunahan ako, pre. Mid lang, pre. Ang dami sa basa, ang Ito, dami sa luhay, pre. Luhay muna, pre. Kung commit na rin sa harap. Commit na lang sa harap. Sige, setter team mo sa likod, pre. Palag na lang sa harap, pre. Commit na lang sa harap, pre. Sige, palag. Kuha kills dyan, pre. Nag-send si Queenie sa'yo. Okay, palag pa. Kuha kills, pre. Sige, kuha lang kills niyan, pre. Commit na lang sa harap, pre. Wala kanina nagka-flash, pre. Time base, pre. Pa-pull recast ako, pre. Pabilisan lang ng recast. Para mabilis tayo makahabol. Okay na kayo, mga boss? Okay, kopya. Okay na kayo. Tara. Worker ulit, pre. Worker lang, pre. Patingin server X, pre. Tara, paling kanan, pre. Kanan. Ito, malilikuran to. Simutin nyo, pre. Hanggang road muna. Dito muna. Wala mo sasagat na ano, pre. Luhay. Ito muna. Road muna kuha. Pre. Ubusin nyo muna itong mga spirits, pre. Pakakuha muna. Okay, yung iba, pre. Paling na kayo pa, ano, pre. Likod nyo, icon, pre, ha. Likod nyo, icon, pre. Galing, low MP, pre. Likod nyo, pre. Sige, napigilan pa to, pre. Napigilan pa. Makakabalik. Kuha kayo kills, pre. Okay, palag pa. Okay, kuha kills, pre. Okay, palag pa, boss. Palag lang, pre. Yung tayo, pre, papalang lang. Pulat lang. Sabi pag-party up, pre. Okay na, boss? Okay na. Tara, worker tayo, pre. Doon malapit, pre. Doon natin, mga kapal natin, pre. Ito lang muna, road lang muna, pre. Road muna, left side muna. Tapos paling kayong kanan, pre. Left side muna. Wala, kanan na, pre. Kanan na kanina, pre. Kanan na. Sagad na kanan, pre. Sagad kanan. Itulak nyo, pre. Hanggang luhay, pre. Nag-aaway yung ito. Sa kanan, pre. Nice, tako. Sige, sagad nyo sa grass, pre. Sa grass pa. Simutin nyo hanggang grass, pre. Likod nyo, ha? Tulak. Likod to, pre, ha. Setter, pre. Likod, setter, pre. Babase tayo. Papigil niya, pre. Bus kayo niya, pre. Patay nyo, pre. Ubus pa, pre. Ubus na yan. Palag pa. Kuha pa kills. Paapal lang. Daanan natin saglit tower, pre. Okay lang ba? Kasi naman, tingnan lang natin kung malipis na. Papulardy ako, pre. Isahan lang, isang pulardy lang. Ito, wala kami PS na DC pa siguro. Okay na, pre. Tara, worker tayo, pre. Worker. Left side, low MP. Pamid tayo, pre. Left side, low MP. Wala muna mag-right side. Ito, sa lubong na lang, pre. Bangkayin nyo yung X, pre. Bangkayin nyo to, pre. Ito, takot lahat, pre, oh. Sige, hanggang low MP, pre. Sige, takotin siya, pre. Likod pa, pre. Black Ops pa. Sige, palag pa. Ay, nag-merge pala Black Ops. Sige, palag pa, pre. Kuha pa kasi dyan, pre. Marami kayo, pre dyan mga heater, pre. Sige, kuha pa kasi, pre. Inasimot nyo rin yan. Sige, palag lang, pre. Okay lang yan. Sa kanila first tower. Good lang yan. Sige, kuha kills, pre. Sige, gamit ka ping sa upper, Waro.
Pre, wala kayong mga TS. Gamit muna kayo set box. Wala tayo TS na DC. Okay na kayo, boss. Okay na kayo. Tara, pre. Galaw na tayo, pre. Tara, worker ulit, pre. Worker, pre. Worker lang, pre. Kaliwa muna nga, pre. Kaliwa muna. Kaliwa. Ikot kayo mid, pre. Ikot mid. Labas kayo, pre, na ano. Hydro, pre. Hydro, labas. Hydro, wala na tayo, pre. Huwag niyo pabayaan nyo na. Hydro, labas, pre. Hydro. Ito muna, pre. Nuk muna. Galing blue lane. Galing blue lane, pre. Sige, palag pa, pre. Galing blue lane, pre. Kuha kills, pre. Pas ng Eva ng Gio. Dagdag kill. Pakapal lang, pre. Kalmaan lang. Tahan lang sa base, pre. Sabi pag okay na kayo, boss, ha. Okay na kayo, boss. Worker tayo, pre. Worker ulit. Worker nga lang, pre. Pakapal. Ito, pre. Ubusin nyo muna. Ito lang, ha, pre. Ha. Wala lahan muna lalayo, ha. Dito muna kayo, pre. Ubusin nyo, pre. Ito pa sa road, pre. Nandiyan na yan, pre. Ubusin nyo, pre. Dito lang kayo, pre. Ito pa. May incoming pa, pre. EX pa, pre. EX pa. Dito kayo sa harap ko, pre. Sige, clash kayo, pre. Kabila kayo, pre. Gamit kayo, pens. Mga hitter, pre. Diskarte. Sige, palag pa. Kuha pa kills, pre. Labang kayo dyan, boss. Tangin, ang dami natin. Palag pa. Kuha pa kills, pre, ha. Pwede kayo sumunod, pre. Mapal pa na rito. Nadyan pa itong mga nasa bahay, pre. Nasa worker. Sige, palag pa, boy. Palag pa. Kuha pa kills, pre. Ikuha pa kills, pre. Pag di na kaya, pre, pre-town natin, ha. Tayo na sa base. Pakapal ulit. Ipitaw na, boy. Tayo, pre. Ano si Chanak? Chanak, kakain ka na lang, pre. Ano ka ba? Kakain ka na lang. Wala kami TS. Parikas, boss. Parikas. Ipasaan nyo lang, boss. Image lang. Kopya. Tara, pre. Tapak pa na ulit. Worker. Salpak natin, pre. Dito makapalik. Kuha tayo maraming kill. So, pre. Road lang ulit, pre. Left side. Walang left side. Right side, pre. Makapalata ta right side, pre. Right side nga, positive. Tulak, pre. La. Likod iba, pre. Likod yung setter, pre. Sa low MP. Palag pa, pre. Paharang na lang yung mga nasa low MP, pre. Ayan, sila Gio, pre. Ipaharang na lang yan, pre. Ibang setter sa likod, pre. Sige, palag pa, boss. I-discard hitter. Magulo talaga dyan, pre. Wala sila, pre. Sige, pabitaw, pre. Papular ulit ako, pre. Nagkasa tayo isang maganda. Wait lang, boss, ha. Game tayo lang, boss. Pakapal lang. Okay na kayo, boss. Tara, pros. Tayo C4, boss. C4, boss. Ibaba na, pre. Baba na. Left side tayo, pre, pa dyan, ha. Left side pa dyan. Itulak, boss. Tulak. Ayan sila Nel, pre. Pilayin nyo. Hindi, joke na tropa yan. Sige, pre. Tulak. Ito, dakutin nyo, pre. Dakutin nyo lahat, pre, ha. Left side kayo, pre. Left, right kayo, pre. Huwag kayo magdikit-dikit. Tulak pa, pre. Lulak. Hanggang worker pa yan. Tulak hanggang worker. Simutin nyo muna. Huwag kayo magtitira ng buhay, pre. Ubusin nyo, putang ina. Ubusin nyo yung mga yan, pre. Sagad na worker. Marami na hit dyan. Sagad na. Ito sa lubong, pre. Puta, natakot ko na, pre. Natakot ko na sa worker, pre. Advance tayo, pre. Tulak pa, pre. Yung mga likod, pre. Papigil na lang. Sige, palag na lang, pre. Okay na, nakalinap naman yan. Tayo sa base. Okay, palag pa, boss. Palag lang. Papalang. Ang ina, good shit, 800 agad. Grabe naman yan. Papalang, pre. Tayo lang, boss, ha. Wait lang. Tara, worker. Sabay nyo, pre. Worker. Wala man tatakbo, papula lang. O, tara po. Sundan nyo na to, pre. Ito muna, cleanupin nyo, pre. Kanan, pre. Kanan ang balik, pre. Kanan. Right side po yun. Ito, dakot na to, pre, oh. Hanggang low, pre, oh. Sagad na low, nag-away dito, pre, oh. Nag-away sa low, pre. Dinagdadakot na namin, pre, sa low, pre. Low, tutok, pre. Low, pre. Tulak pa, pre. Palag pa. Ikuha pa kills, pre. Ikuha pa kills din, boss. Tingkahin, pakapalan, pre. Papalang. Pre, pakuha nga yan. Wait lang, ha, pre. Ito mo ka, Jai. Nice, blue. Teka lang, pre. Napuno kami. Dali lang. Pre, pakuha nga. Ang gamit ka sa art party dun sa baba. Tapat ng tabi. Tara, worker. Tabi nung pre. Tabi nung trophy. Okay na. Tao. Okay, wala. Ito, pre. Lohay ulit. Sige, lohay lang tutok. Nahawa ko pa rin nasa slide, pre. Hawa ko na. Napigilan ko na, pre. I-clean up kayo dyan. Bababa, pre. Bababahin ilang piraso. Tulak nyo, pre. Tulak nyo lahat, pre. Tulak nyo malawak. Makapal kayo, pre. Pwede kayong bumawon, pre. Baon nyo na, pre. Baon nyo ng lohay, pre. Maiipit lang kayo dyan sa likod. Baon nyo na, pre. Baon nyo ng lohay, pre. Maiipit lang kayo. Itulak lahat, pre. Walang mag-stay sa likod pag naiubos na. Sige, tulak na lang, mga boss. Ibalita dyan. Wala akong mata. Balita, boss. Kaya pa? Bus na kami. Sige. Kapal lang, pre. Agasa. Din tayo, pre. Kung palo si basic tong uso ka, nakatayo lang. Di, papalang, boss. Papalang.
Okay na kayo, bossing. Okay na. Tara. Para tayo, C4 tayo, pre. C4. Tama kalinis eh. Yun naman yan eh. C4, pre. C4. Blue yung blue. Sige, baba na, pre. Sige, baba. Linisin nyo, boss. Left side, pre. Jen. Sige, tulak, pre. Sige, tulak, pre. Tulak lahat, pre. Tulak. Spread out, pre. Buka kayo, boss. Buka. Dito pa sa pero. Ito, left side, mapalo. Nag-aatakan, pre. Pinag-check tayo, pre. Sige, sagad nyo hanggang grass, pre. Hanggang dulo, pre. Hanggang dulo. Dito lang muna akong flash, pre. Ubusin nyo. Hawak na to, pre. Hawak na mga server. Sige, tulak pa, pre. Likod pa, ha. Ito mo, may pupreet pa. Dito lang kayo, pre. Walang lulusot, pre. Sige, tulak na ipa worker, pre. Tulak na ipa worker. Hawak na namin likod. Wala kayong makukuha ritong kills, pre. Sige, pre. Tulak na ipa worker, pre. Ito na. Spirit spray, pa worker, pre. Spirit. Ito magaling pang mid, pre. GS. Okay, palag pa. Okay, kuha pa ayos yan, boss. Okay, papa lang, boss. Hindi tayo lang, pre, ha. Okay na kayo. Tara, puti tayo, pre. Puti, nukbas, pre. Nukbas. Tara, eto muna, pre. Tagos nga tayo, mid, pre. Mid tayo duman. Mid. Tinapin nyo to, pero nag-aabal pa sa mid, do. DB, pre. DB lane, pre. DB lane. Kaya atakin nyo, DB lane, pre. DB lane lahat, pre. DB lane. Tulak lahat, pre. Aray ko, inatak tayo sa likod, pre. DB lane pa, pre. Ang dami dyan sa likod, pre. Tulak nyo lahat, pre. Tulak pa, pre. Rin daman, pre. Kaya pre-hit pa dyan mga hitter, pre. Palag pa. Ang dami nyo pang buhay, pre. Pero sumunod puti, pre. Gamit help up. Susunod na, pre. Ito, sinabi, susunod dyan sa puti. Kaya palag na, pre. Palag pa. Habol tayo, nukbas. Sige, sabayan nyo, pre. Sabayan nyo, pre. Ito, tikitan nyo rito. DB lane, pre. Nahatak ko pa, pre. Killer dito. Hitter na lang. Sige, palag pa, pre. Tikit na yan, oh. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Kuha pa, pre, ha. Ilas na yan, pre. Full RG talent. Sige, palag na lang sa buhay, pre. Pa lang ulit, pre. Tayo pang buhay. Gago na DC. DC, bang trap. DC lahat. Oo nga, pre. Sabi sa GLGC, bakit ganito? Ewan ko. Okay na, pre. Tara, habol tayo, pre. Ayan nyo muna yung mga DC. Tara, puti. Nukbas, pre. Nukbas. Ay, pukin ang ina. DC ako, gago. Aray ko. DC, pre. Wala. Ano to, pre? Mamaya na, boy na yan. Wait ba to? Pwede na yan. Napakadami natin na DC, oh. Bag trap. Hindi matutiin na, DC. DC lahat. DC par. Aray ko. Easy talaga si Jim. Babalik ko tayo, Ay kayo. Si Jim kasi. Sinira ni Jim yan, gagi. Hindi nyo kasi nilalaroan si Jim eh. Yan tuloy. Run. Sumama na online. Takpo nyo, pre. Wala. DC kami lahat. DC nga. Tara, RG Ilius. Pag namatay ka, mga babag trap. RG na Ilius, RG. Aray ko. DC. Bobo. Puta. Okay na. Hindi nyo kasi nilaruan si Jim eh. Silver kasi. Pasok na kayo, gago. Pasok na, uy. Pasok pa sa set. Wala pa eh. Party boss, party. Alam mo, party. Party search, pre. Gamit kayo party search, pre. Party Kasi search. party natin, ano? Party search na lang, pre. Party search, pre. Aray ko. Wala. Wala, kaka-open Ano? ko lang din eh. Sali ako, tol. Atin. Galaw. Tara, pre. Ayusin nyo muna. Gamit kayo search party, pre. Sayang to, pre. Tara. Galaw tayo, pre. Nukbas ulit, pre. Nukbas. Puti. Puti sa buhay, pre. Papalag naman kahit konti. Kaliwa tayo, pre. Kaliwa. Ito, may robot dito, pre. Yan. Tulak, pre. Ito, may gagawang portal na. Spirits, pre, ha. Tulak. Ito, pre. Pwede pa to. Ubusin nyo, pre. Puta, score din to, pre. Iwan nyo sa akin, Left side mapan, pre. Commit na lang dito, pre. Center sa likod, pre. Commit na lang. Puta, hindi pwedeng bumalik, pre. Tulak na lang, pre. Yung center sa likod, pre. Tulak pa, pre. Commit na nga, pre. Ito ba, GS, pre. Sabay nyo na. Gamit kayo search party, mga boss. Nawala sa laro, puro DC. Ko. Sinanong ang void. Kaya, saan ka? Gamit kayo search party, mga pre. Gamit. Ano mo, bag trap na naman. Okay na party namin, ha. Habol na lang kayo, mga boss. Pre. Okay na. Galaw tayo, pre. Huwag tayo dyan, pre. Worker tayo, pre. Worker.
Yung nililikod niya, worker, pre, worker. Tara, tulak na kanan na pre. Doon lang crush eh. Sige, tulak na kanan, pre. Clean up to, pre, ha. Clean up to. Si Oxo, pre, si Oxo. Nandiyan na yan, pre, si Oxo. Tayo nga yan. Kaya tagos na, pre. Tagos, huwag kayong mag-stay sa likod, pre. Ang lakapal niyo, pre. Tulak na, pre. Ay, mag-stay dyan, oh. Puta, may mag-chuko kayo dyan, pre. Tulak niyo, pre. Tulak niyo. Mag-stay kayo dyan, pre. Maibit kayo. Kaya tagos niyo, pre. Tagos niyo kung makakatagos, pre. Kaya palag niyo na. Palag niyo, pre. Palag niyo, pre. Huwag kayong mag-stay sa likod masyado. Maipit kayo. Kaya palag pa, pre. Palag pa. Dito ka pre, gamit ka ano pre, party search pre, party search. Party search kayo mga pre, party search. Okay na yung mga boss. Galaw tayo agad. Okay na agad pre, okay na. Tara, bas agad pre, nuk bas. Ipakapal nga nuk bas pre, pakapal lang. Tara, kaliwa na pre, kaliwa. Ito pre, ito muna pre, papuloy niya lang pre, bago kayo nagka-clash naman pre. Kikuha na, pasok na pre, ito na pre. Dakutin niya pre, dakutin niyo lahat pre, dakutin niyo, setter sa likod pre ha. Setter sa likod, tulak na pre, tulak na, wala na likod. Tulak na pre, tulak na. Ay, ko din ako tayo pre, tulak pa pre, paluhay pa, makapal. Paluhay pa, ito, takot pa to pre, paluhay pa. Kuha pa kills na pre, marami pa kayo dyan, tulak pa, Abante pre, abante lahat pre, abante. Ito, takot pa to pre, lohay pre, takot pa sa lohay pre, abante lahat dyan. Takot pa sa lohay pre, abante lahat. Kuha pa kills pre. Palag pa pre, palag pa. Palag pa, boss, palag pa. Tuloy daw scoring boss, mga pre, sabi niya ano. Dan Lloydy. Pakapalan tayo pre. Wala, pre, party, gamit ka party search. Oy. Maraming walang party pre. Gamit ka nga ano. Okay na boss. Sige, kopya. Okay na pre, tara, galiwan natin. Tagal kumalaw niyan. Tara, worker tayo pre, worker. Isang setter na lang sa likod pre. Ito, left side, kapit muna left side pre. Yung iba mag-road na, setter road na. Left side yung iba pre, left side. Huwag kayo magdikit-dikit pre. Itakmahin nyo lahat pre, putang ina. Tirang buhay pre. Iatak pa pre, takmahin nyo lahat pre. Tangin na lahat, makikita nyo pula, patayin nyo. Ikuha pa kasi, dami-dami nyo. Palag pa. Ito, hawak pa namin sa road pre ha. Parood pa, ito na mga jablong buwang pre. Nasa likod nyo, sige, kuha na ng kills pre. Sige na rito. Gintayin sa base pre. Makapal na rito, magulo na rito. Agad ako. Ipapal lang boss, hindi tayo napagtaro, okay lang. Ipapal lang pre, papal lang. Iparkas kami boss, bilang si Makatago. okay na kayo pre. Boy, okay na kayo pre. Hello kayo, sabi ko pag okay na, tara, worker pre, worker agad pre. Worker. Kaya tulak worker pre. Ito lang pre, worker lang. Left side ng cleanup. Nasa likod ako, tulak niya lahat pre. Sige, nasa likod ako, tulak niya lahat. Tulak. Wala. Balik tayo pinanggalingan pre. Walang papasok na mid. Balik kayo pinanggalingan pre. Balik kayo, papasi. Epen pre. Left side, right side pre. Ito right side pre. Galing side. Loy pre. Hanggang dyan pre. Tulak hanggang dyan pre. Lubog nyo. Sige, tulak hanggang dyan pre. Clean up. Sige, palag pa pre. Palag. Kunin nyo pre. Ikuha lahat pre. Sa harapan mo. Palag. Kuha, clean up yan pre. Buhay pa Ano, pre. pamansin. Wala nang susunod pre. Last na to. Pa lang. Ipargas nga pre. May slot pa rito pre ha. Pwede kayo pre. Pwede kayo gumamit ng party finder. Baba ng trophy. Yung 3 tao. Okay na boss. Tara, okay na. Nukbas nga tayo pre. Nukbas. Mid tayo pre. Hydro side. Left side po yun. Sige, tulak lahat pre. Tulak. Sige, tulak pre. Ubusin nyo pre ha. Wala kang mag-bypass pre. Nasa likod ako. Tulak lahat pre. Sige, tulak lahat. Nasa likod ako pre. Tulak lahat. Ito pa. Galing pang pre. Galing pang worker. Sige, hatak pa tong galing dyan. Pacing ha. May mga galing dyan pre. 3 piraso. Sige, galing dyan pa pre. Sige, palag pa. Wala sa likod pre. Walang galing mid. Sige, kuha pa kasi dyan. Makapal pa kayo dyan pre oh. Resin nyo mga tropa nyo pre. Reso pa. Pahabol tayo dun pre. Kaya ba dyan? Kaya pumalag pre. Balita. Ubus tayo. Putang ina. Iba. Wala na. Gintayin pre. Yung mga walang party pre. Gumamit ng party finder ha. Okay na yung mga boss. Galaw tayo pre. Galaw. Tara pre. Tara. Worker tayo pre. Worker. Worker lang muna. Tara, right side pre. Walang likod. Tagay right side pre. Ito, clean up to pre. Clean up. Yung mga nasa gilid pre. Inakit ko na tayo. Huwag nyo akitin pre. Pinipigilan ko lang. Diyan kayo kumuha ng clean up. Kuminir up kayo dyan pre. Pinipigilan ko lang pre. Likod nyo pre. Alalahin nyo. Sige, tulak na kayo pre. Wala nang matipit na rito. Ito kakaporta lang na 7x pre. Likod nyo X pre.
Sige, palag pa, boss, palag pa. Ikuha lang kills, pre, kuha lang kills. Sige, palag pa, boss, palag pa. Ayun na. Sige, pa lang sa base. Nasaan siya? Hintayin, pre. Kaya na mga archer sa likod, ang dami. Tingin na may archer. Parang manit ako. Puta. Pa pala, marami pong patay, pre. Sakit ng archer. One hit ako. Kalma, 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 kalma. kalma. Pre. Gago. Di, okay na, pre, okay na. Tara, worker, pre, worker. Eto, malilikuran, pre, may natira sa likod, sila rin dapat, pre, papansin ng likod, pre, sila rin, nice, hatak. Sige, tulak na, pre, tulak na, galing tulak na. Eto, galing bypass, pre, hatak pa yan, pre, hatak pa. Ito sila nel, hawak ko sila nel, pre, hawak ko. Sige, Pattern ko na rin. palag pa, kuha pa kills, pre, baba lang ng ano ba yan, icons, sige, tulak pa, wala na, pre, ha. Last na yan, pre, alas sa likod lahat. Sige, kuha na lang, Galing bypass lahat. Doon ang galing lahat sa bypass. kaya nga eh. Nashing sa worker Papa ha. lang, pre. I-copy, ah. Papa lang, pre. Wait lang. Tapos tsaka exe. Tara, pre, ubusin natin to. Nukpas, pre, ubusin natin to. Ubusin natin sila, baby. Okay, pre, ubusin nyo. Left side, pa dyan yung, pa dyan. Okay, tulak na, boss. Tulak, wala rito, pre. Tulak nyo na lang, pre. Ito, napigilan to, pre. Left side, mapa, left side. Takot yung left side, pre. Left side, ubusin yung left side, pre. Perfect. Tutok pa left side. Sige, baon na, pre. Ito pa. Good shit pa. Sabay nyo sila, Marbs. Sige, palag pa. Sabay nyo sila, Marbs, pre. Sige, palag pa, pre. Buhay. Kuha pa, kills. Likod nyo, ha. Spirits, pre. Yes, spirits. Wala. Dami talagang likod. Sige, palag na lang, boss. Papa lang ulit, pre. Okay. Wala yung patay sa akin ah. Wait lang. Okay, kopya. Okay, pasabi nila mga PL pag okay na kayo mga bossing. Okay na. Okay na, tara. Wait pa daw yan. Yo, tara, worker tayo, pre. Worker. Ito, pre, ubusin nyo to, icons, pre. Icons muna. Ito si Nel, paalalay nga. Ipatay nyo na si Nel, pre. Hatain pa kayo yan, eh. Ito, tagos na, pre. Tagos na, pre. Right side muna kayo, makapal right side. Hawak namin yung mid, pre. Mga hitter lights, right side kayo. Dito na kayo, pre. Balik. Ito pa, pre. Galing luhay, pre. Kakapurta yung, pre. Luhay pa. Pagos tayo dyan, pre. Lusot nyo na. Huwag kayo magstay sa likod. Lusot nyo na, pre, lahat. Sige, lusot nyo na. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Iguwa pa kayo, boss. Hindi ba yung animation ng debug ng EPS? Go pa, guys. Ang bilis May ng ano na yan. Galing sa int. May devotion sa int nun. Mabisan. Iba na animation nun? Okay, papa lang, boss. Okay na yung mga bossing. Okay na. Galaw tayo. Sige, patakbuhin yung mga jablong buwang. Okay, tara. Doon din tayo. Worker din tayo, pre. Worker. May next pa iwan, pre. Super ba? Left side muna, pre. Left side muna. Diretso mid, pre. Diretso mid. Sige, diretso mid. Salpo ko rin sa mid. Eto, bumalik. Nadyain ako yung nasa mid, pre. Sige, uy, tagos kayo, pre. Yan. Tagal niyo, pre. Sayang shit. Tulak. Takot pa namin, pre. Sabay nyo na. Galing hydro. Oh, galing likod daw, pre. Putang Likod. tulak na lang, pre. Wala na. Palag na lang. Puta, inawakan kami ng roller. Okay, palag na lang, pre. Papa lang. Tapos, wait lang. Okay na, pre. Tingalo tayo, pre. Worker ulit, pre. Worker. MH nga sa worker pa. MH ako sa worker, pre. MH lang, pre. Tara, galaw na. Pamit tayo, pre. Left side. Palo MP. Tulak. Ito GSX, oh. Tumatakbo, pre. Hatain kayo niyan, pre. Atain kayo ng GSX, pre, patutukan ako niyan. Oh, nice, tutok. Right side, pre, right side mapa, right side. Sige, ito pa, inahatak pa yung mga nasa mid. Sige, huwag kayo magkalala, hatak ko yung mga nasa mid, pre. Sige, pagkakabuso dyan, likod pa na, balik kayo likod, pre. Ito pa, kuha pa kills, pre, galing low MP, pre. Yan, pinasok ko na yung Cervex. Palag pa, boss, palag pa. Sige, palag pa, pre. Sige, palag pa. Sige, palag pa, pre, ha. Sige, popularity ako, pre. Try natin, tingnan natin makakuha natin tayo. Wait lang, pre, ha. 1 minute lang naman yan. Okay na kayo, boss. Pulargy, pre. Pulargy. Okay, tara, worker tayo, pre. Tagal gumalaw ng mga to, pre. Worker tayo, pre. Worker. Tara, mid tayo, pre. Left side. Tingin sa center, talikod, tulak. Recta mid, pre. Ito muna, si Lenel muna. Disregard na tayo, pre. Lenel muna. Nag-eagle, pre. Nag-eagle. Diretso mid. Wala. Sa mid kayo kumuha, pre. Ito, makapal sa mid, pre. Makapal. Sige, nice hadak. Sige, diretso nyo, pre. Sige, diretso. Dito lang kayo sa mid kumuha, pre. Dito lahat magtatawa, pre. Ito pa, nuk pa, pre. Nadyan pa sa muk, pre. Nakuha pa. Sige, palag pa. Wala makakatawa, pre. Sige, palag na lang, pre.
Palag boss, palag pa. Hindi na kayang kunin mo. Palag pa pre, palag pa. Papalang bossing, papalang. Habol tayo doon pre, habol tayo. Tara. Okay na kayo, party up pre. Okay na. Tara, boss tayo pre, nukbas. Nukbas, tara. Diretso mid, pre. Diretso mid. Ito, pre. Asan nyo, harapan nyo, pre. Left side pa. Sige, suntot hanggang gitna, pre, hanggang gitna. Diretso nyo hanggang low MP, pre. Sige, sagadaan nyo hanggang low MP. Takot po. Sige, setter. Likod ka lang, kumit nila yung mga hitter sarap. Wala na magagawa, hindi makakabalik lahat, pre. Sige, tulak na lang, maiipit lang. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Palag pa, pre. Palag lang, boy. Palag lang, pre. Hindi kaya. Papalang, boss. Wait lang. Papalang. Okay na kayo, pre. Tara, worker tayo, pre. Worker lang muna. Worker lang. Tara, tulak na pa mid. Left side, pre. Left. Yung likod, pre. Pati yung likod. Sige, tulak, pre. Pa mid. Doon lang clash, eh. Okay, tulak. Ito, pre. Ito nga. Positive hydro, pre. Hydro muna, pre. Huwag kayong masyado. Hydro muna, pre. Wala may ikat dito. Hydro muna, pre. Tutok. Hydro muna. Sige, hydro. Clean na, pre. Ikot nyo, pre. Sige, palag pa, boss. Hydro, pre. Hydro. Clean na pa. Ang dami sa hydro, pre. Oh. Nakatunga nga lahat yan. Napapatayin nyo na lang. Sige, palag pa, boss. Sige, wala yung bird. Sige, palag pa, pre. Kuha pa kasi din, bossing. Sige, palag pa, pre, ha. Hindi, balita. Wala na akong mata dyan. Kaya ba? Isalta kayo, pre. Sana patay na ako. Kaya. Okay na kayo, pre. Tara, galawagad. Para mahabol natin. Tara, puti. Puti lang, pre. Puti lang. Sige, tulak na. Ito lang muna, pre. Sanong lang muna. Sige, meron likod tayo. Yung Bix, pre. Nakita ko. Pero sa kapag sa likod. Sige, nasa likod ako kayo. Magala. Nasa likod ako, pre. Sige, nasa likod ako, pre. Sige, bigilan ko to sila, boss. Aray ko, putang ina mo, ha. Sige, kuha pa kasi yan, pre. Matay ko kay boss. Ang sakit. Sige, palag pa, ha. Wala kang mata dyan. Sige, Makapal. sige, kuha pa kasi, pre. Namatay ako, eh. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Darang ko Layo lahat. ng hatak, ah. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Hindi na nag-iba push, ah. Sige, palag lang, pre. Palag lang. Okay na kayo, pre. Balita. Okay na. Tara. Worker tayo, pre. Worker lang. Tara, left side. Walang clash dyan, pre. Mid lang clash. Ito, pre. Puta, left side muna, pre. Huwag mo na pasok mid. Huwag mo na mag-mid, pre. Left side muna, clean na, pre. Huwag nyo muna itagos. Center sa harap, pre. Pabigil lang mid. Sige, left side. Meron pang TN, pre. Sila dyan po. Puta, inahigit ka nila dyan, pre. Isa kayo nauubos dyan, pre. Sige, palag pa. Kuha pa kills, pre. Pero huwag kayo masyadong tumakbo. Huwag kayo masyadong tumira abante. Masyado kayong malayo, pre. Sige, palag pa, boss. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sayang yung mga nasa TN, pre. Dinadakot tayo, pre. Ubus pa. Tara, habol tayo. Ubus pa ata, pre. Habol tayo, pre. Wala, ubos na kami. Wala na, pre. Hintayin na sa base, pre. Pakapal kayo, pre, ha. Pag may buff na kayo, pasok na kayo rito, pre. Pasok na kayo sa ano, pre. Sa bahay. Sa worker. Sige, left side ulit, pre. Left side. Sige, left side. So, sila pre. Nice attack. Sige, pre. So, sila Babe. Patako sila Babe, pre. Sige, tulak, pre. Rani na ka na ito. Talpukan, pre. Yes. Napigilan, pre. Sige, tulak, pre. Likod dito, pre. Tatagos na, pre. Ang kapal, gago. Sige, palag pa, pre. Kapal, gago. Sige, palag na. Okay, wait lang. Bilasin. Okay na, pre. Okay na, boy. Yes. Sabi ko, okay, tara, worker ulit, pre. Worker. Abot pa tayo dyan. Worker, pre. Left side ulit, pre. Dito lang nag-aawing. Sa left side. Yeah. Ito, pre, positive left side. Wala mag-beat, pre. Tulak na, pre. Tulak nyo. Tawa ko left side. Sige, tulak nyo. Balik tayo, balik pinagaling. Ito, harap likod, pre. Talupong na, pre. Diyan lang, pre. Papasok to mga to. Diyan lang mga hitter sa likod, pre. Papasok to, spirit, pre. Nagdadakot na, pre, ha. Sige, ayan yung pumasok. Mainipin to. Talo inip dito, pre. Sige, tingin likod, pre. Tingin likod. Sige, papasok pa. Ito pa si Linel, pre. Si Linel, pre. Didikit kayo si Linel, pre. Kalas kayo, boss. Kalas kayo. Ayun si Linel, nasa gilid, pre. Nasa fence. Hinata ko si Linel, pre. Sige, papatay na lang. Ito, macro ko. Ipapatay na lang nasa macro ko, pre. Papatay. Sige, palag pa, boss. Marami pa kayo dyan. Sige, kuha pa kayo, pre. Sige, palag pa, boy. Palag pa. Sige, palag pa. Pag di kaya, bitaw, pre. O, pre, so pag-aalanganin, mga boss. Tayo sa base, pakapal ulit.
Ihabol tayo, pre. Pass regas lang. Tingnan ko Miss taxi lang. Sige, pwede raw pa taxi, pre. Pwede raw pa taxi. Tara, taxi tayo, pre. Taxi. Taxi, pre. Taxi. Sige. Diretso, pre. Diretso. Walang mag-road, pre. Diretso lang. Sige, akit nyo, pre. May daan dito. Sige, diretso, pre. Sige, wala. O, tara, no MP, pre. Right side, pre. Right side. Tagos na, pre, ha. Tagos na. Dulo, pre. Dulo. No MP, pre. Lubak po yun. Ito pa, si GS pa, pre. Kalas kayo. Di kita nyo pumaktan low MP, pumuntang TN, pre. Sige, magulo na ito, pre. Diskarte yung mga hitter, pre. Takot ko itong nasa peso. Hitter na lang, pre. Palag pa. Kuha pa kay boss. Palag pa. Sige, kuha pa kay pre. Sige, hindi kaya bitaw, pre. Ipapalang, boss. Sige, tayo lang, pre. Tayo lang. Okay na, pre. Okay na kayo. Okay, tara, taxi tayo, pre. Taxi. Dito tayo sa right side, pre. Right side. Dito tayo, pre. Palubak, pre. Palubak. Itulak. Pulado na yung pagdating, pre. Itulak nyo. Nasa mid ha, pumunta mid GS. Sige, kopya. Sige, tulak lang, pre. Tulak. Tulak. Sige, tulak. Wala pala. Sige, tulak lang. Pre, balik kayo, pinanggalingan, pre. Balik pinanggalingan, pre. Balik pinanggalingan, pre. Ito, low MP, sinanel. Low MP, pre. Nagpuntang TN, pre. Nagpuntang TN, pre. TN, pre. TH nurse. Sige, nagpuntang TN. Sige, kuha ko kasi dyan, pre. Portal doon, gago. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sige, palag pa, boss. Ay, ito base, pre. Pakapalan. Sa mid ah. Sige, kopya. Hindi okay na kayo, mga pre. Sige, puti tayo, pre. Nukbas. Sige, nukbas. Sige, recta mid, pre. Recta tower, pre. Sagasaan nyo lahat na star. Wala. Sige, pag wala tower tayo, pre. Take natin tower. Ito, umarap kayo, pre. Ito, mga hit ka. Tower kayo, pre. Sayang points, pre. Tower muna lahat, pre. Tower muna, walang kalaban. Alanganin yung kalaban, pre. Malayo. Sige, tower nyo, pre. Hawak namin. Tower nyo. Sayang 2 points. Palag pa. Wala. Likod. Sige, palag pa, pre. Maapal dito, pre. Maapal. Mag-take ng tower yan, pre. Nice attack. Boy pa yun, pre. Boy pa dyan, boss. Balita. Boss na. Sige, tayo sa base, papal. Silip lang ako. Sige, wait lang. Isa pa sa amin. Sige, ready kayo, pre. Tara, nukbas. Pasok na, pre. Nukbas, pre. Nukbas, pre. Diretso mid, pre. Diretso mid. Right side po, right side. Right side, pre. Padetban, pre. Padetban, makapal, pre. Padetban. Tulak lahat, pre. Nasa likod ako. Sige, tulak lahat. Scorpio, binabaril ka. Huwag mong takbuhan si Scorpio. Binabaril ka. Itulak pa, pre. Left side. Right side pala, sorry. Right side. Itulak pa, pre. Ubus kayo, pre. Sige, palag na lang. Papa lang, boss. Ito lang, nagtutori, ah. Sa kanila lahat ng tower, ah. Papa lang. Okay na kayo, mga pre. Galaw tayo. Mabilis na lang. Tara. Tara, puti. Nukbas. Sige, tulak ulit, pre. Okay, isang setter sa likod, tulak lang, pre. Ito, tagos nyo, pre. Mid lang ito, katin nyo, pre. Nice cut. Sige, ito, abot nyo, pre. Dinakot ka. Sige, galaw ka dyan, pre. Galaw ka matuting. Sige, ginawa ko, pre. Sige, kuha kayo tower, pre. Kuha kayo. Left side, mga. Kuha kayo tower, pre. Gusto nyo magka-points. Kuha kayo tower, pre. Sige, kami bahala, mga setter, pre. Kuha kayo tower dyan. Kaya nyo ba kumuha ang tower? Pag hindi kaya, bitaw nyo, pre. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sige, kuha pa, pre. Kuha pa. Ano tower, kako, ano yan? Ano kuhan? Palag pa, pre. Ipapular niya ako, pre. Pular. Pular, pre. Wait lang, boss, ha. Wait. Dalawa pa sa amin. Ito pa. Mid hydro side ah. Sige, kopya. Okay na kayo, pre. Tara, worker tayo, pre. Worker. Diretso pa mid dito, left side. Disregard nyo muna, magkita kayo ng target yung tower, pre. Okay, diretso kayo, pre. Patower kayo, pre. Huwag muna kayo mag-guide room. Ito, nabig sa'yo, nagtatower. Okay, dito, pre. Tawirin nyo, pre. Sige, nagay ko lang. Sige, tower. Sige, kalas kayo, pre. Kalas kayo, sumit. Sige, kuha ko kalas dyan, pre. Sige, yan nyo na, hindi mapag-tower. Sige, palag na lang, pre. Kalas kayo, pre. Nag-tower Jess, ha. Sige, wala, hindi makakuha yan. Sige, palag pa sa buhay. Pasragas lang, gamit kayo cellphone, sabol tayo, puti agad. Puti lahat, sagasa to, pre. Sige, EX, sundan nyo, pre. EX. Gamit kayo cellphone, maraming magkakapatayan dito, pre. Sige, palag, kuha kayo dito, hanggang mid. Ito, takot sumit, pre, Sarap nyo, gago. Sige, tulak pa, pre.
Sige, puta. Bigis na tower yung mga yan, pre. Sige, ubusin nyo, pre. Ubusin nyo. Punin natin kills, gagawin. First day pa lang. Di palag pa. Ito, dakot pa to, pre, oh. Dakot pa namin sa mid, pre. Wala nang ito, pre. Palag pa, boss. Palag pa. Boy pa kami rito, pre, oh. Ang dami namin dito, pre. Palag pa sa boy, pre. Palag pa. Sige, kuha pa kills, pre. Kuha pa kills. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sige, tayo sa base pa lang. Nakarami naman yata tayo doon. Sige, tayo sa base. Okay, pakapalan pre. Isa pa sa amin. Tara, worker tayo. Worker god, pre. Worker. Sabihin nyo, pag marasyadong mabilis, pre, ha. Worker. Ito, pre, oh. Ito muna. Kaliwa, pre. Kaliwa muna. Ito, pre, may nasa likod, pre, ha. Baka ayun, oh. Nahatak na kayo, sabi ko. Ginageno kayo, pre. Damputin nyo na, pre. Angat na iba, pre. Angat na dito, pre. Ito, pre. Waka pa kayo sa likod. Nasa likod kami iba, pre. Sige, tagos tayo. Nasa mid, pre. Mga hitter sa likod ko, ayaw bumalik. Balik kayo, pre. Ilang piraso, pre. Sige, balik pa. Sige, kuha pa kayo, pre. Ito, mid up, pre. Sa mid, pre. Larangan namin, pre. Pwede kayong bumalik. Minap nyo. Palag pa dyan. Sige, palag pa, pre. Palag pa, boss. Sige, palag pa, pre. Sige, tayo sa base, pre. Wait lang, pre. Hey, Bible. Saan ka, tol? Dito ka sa akin. Ito, nakita. Sige, parikas ko, eh. Parikas. Image na tara, puti. Ito, right side, pre, right side. Walang pupunta mid. Sige, dito ng bukala, setter, ha. Ito pa, EX pa, pre, ha. EX, papunta sa inyo, ha. Papunta sa inyo, ha. Atak, setter. Setter, pigilin nyo, pre. Pigilin nyo, pre. Pigil, pre, pigil. Sige, palag pa, pre. Palag-ipit kayo, gago na ipit kayo. Palag na lang sa buhay, pre. Palag. Paripag daw yan, pre. Nagreklamo ni tropa. Full RG nga, pre. Ngalang ikwento, pre. Boost na lahat ng ipin. Sige, pakapal lang, pre. Okay na kayo, boss. Tara. Huwag tayo dyan. Wala pa. Oo, wala pa. Okay na kayo, pre. Sige, tara, puti. Bas. Ito, magulo, pre. Dito lang kayo, pre. Kumuha ng kills, pre. Walang sasagat na mid. Setter, harap kayo. Setter. Taputin nyo, pre. Papuntang bas kayo, pre. Mga setter, papuntang. Sige, eto pa, sa left side, pre. Road pa, makapal. Ipalag pa, pre. Ubusin nyo. Ito pa, grass pa, pre. Grass pa, sa portalan, pre. Palitin na, Geno, pre. Pukin ang ina nyo. Ipalag pa, boss. Palag pa. Kuha pa namin to, pre. Dakot pa, gago. Sige, Tets, baril mo, Tets. Eto pa siya, oh. Nice one. Dito lang kayo, pasok kayo, makapal pa kami, pre. Dito lang kayo sa portalan, pre. Dito lang kayo. Okay na, wala na sumunod. Tara, tagagapang na. Pamid, pre. Pamid, pre. Sige, sagasa to, pamid. Ito, mga spirit, nakatanga mga spirit. Saka sila yung, icon. Sige, tulak pa, pre. Likod nyo, pre. Likod nyo na mga jump ng buwang. Likod nyo, pre. Makapal, likod nyo. Right, go. Sige, palag na lang, pre. Palag na lang sa buhay. Geno pa kami. Kinakakuha pa kami kasi dito, pre. Sige, nice bear. Sige, palag pa, gago. Iwas pa to, pre. O, second wave, pre. Herbarex, di na kaya, bitaw nyo. Hindi makapal na dyan, gagi. Pagulo na. Tayo sa base, papal ulit. Yung last 2 minutes, mga bossing, kalmaan lang. Yung may 10 PM pa naman, pre. Huwag kang kalala. Papalang, boss. Image lang, pre. Habang kayo, nang mabilis ko nga natin. O, bawala ako. Nukbas. Sa road lang muna. Wala pa kang galing pan dyan. Ito, pre. Pansin nyo yung mga nasa dyan, pre. Magaling masakit din yan, pre. Sige, kuha pa alis, pre. Wala tayong magagawa dyan. Ayaw kumuha ng spray. Makakarami kayo dyan. Kasi layo pa. Palag pa, pre. Palag pa. At saka una nung kahit di nga man mo. Hindi, palag pa, pre. Palag pa. Hindi kaya bitaw, pre. Iba tayo rin. Okay na mga boss. Dalawa pa sa amin. Tatlo pa, pre. Tara, worker tayo, pre. Sunod na lang iba, pre. Worker tayo, pre. Pamid tayo, pre. Left side. 8 points din to. Baka masundot natin. Malay nyo. Ito muna. Clean up muna to. Wala mo na papasok na mid. Clean up muna yung nasa luwa MP, pre. Clean up muna. Dahil na, pre. Sige, kuha kayo. Sige, kuha lahat. Tagos. Sige, tulak lahat. Hawak to. Ito, nagtotore. Rektatore, pre. Takutin nyo to mga lahat. Pre. Putak po. Ito, pre. Lahat to, pre. Putang ina. Ubusin nyo, boss. Ubusin nyo mga nasa mid, pre. Sige, wala magpata. Bigay nyo tayo na tao, pre. Sige, kuha pa, pre. Palag pa, marami pa rin. Hali kayo mga hitter, pre. Hali na kayo. Hali kayo. Pamid kayo, pre. Kahit saan kayo pumuntang portal. Tapos time point. Sa mid kayo kumuha, guys. Palag pa, pre. Last 25 seconds, pre. Hindi makakuha itong tao, pre. Hindi makakuha.
Okay, malayo. Palag pa, pre. Palag. Asahan ka, pre. Sige, pasok kayo ng pre. Nukbas. Diretso mid, pre. Diretso mid. Second sa lang to, pre. Sige, magkano alaga ng tambakan natin, pre. Sige, kuha pa. Wala. Tayo ito sa ganun. Sige, palag na bawi mamaya. Wala. Focus muna sa LC. Palag na lang, pre. Palag. Nice. Kailan kayo? Habol pa natin si Spirit. Sila sa